Kammalaalikkagajoqqaakka nuaalivakka tamarmik juullimi pilluaqqunitsaanni ukiut nulaamisittuartsaanni kitsaappakka. Qujan. Maniitsormioqatigut tamassi juullimi pilluassamaarisi aamma makkua Maniitsormioralaat. Halaj. Ukiortaami pilluassamaarisi. Aap, hej, hej. Vi vil gerne sende en julehilsen til alle, vi kender og savner i Grønland. Anne, Ette, Ekke, Katrine og Søren. Og Anne Kaja. Ja, og Dakatia. Og Dakatia. Ja, og alle mulige andre, ikke også? Vi håber, de får en glædelig jul. Skal vi så sige juullimi pilluarit? Ja, en, to, tre. Juullimi pilluarit. Rigtig glædelig jul. Rigtig glædelig jul alle sammen. Vinka. Vi vinker. Ilaquttakka, Ilulissaniittut, Kalaallit Nunaanniittut, ikinngutikkakka, kammalaaterpassuakkalu, juullisiornissassinnik kissaappassi. Ualimi uanga aatsaat misiginialerpara Danmarkimi juullisi. Meeqqakka, asaqisakka, meeraqarfinnguara uummatinni tamani juullisiorluassamaarisi. Tamassi asorissi juullisiorluassamaarisi. Ikinngutikkakka, kammalaatikka tamassi. Qujanaq. Meeqqakka, ilaquttakka, tamannguassi juullimi pilluaqqorisuppassi kammalaatikkalu. Og så glædelig jul til min far i Nuuk. Bye. Hallo, juullimi ukiortaassamilu ilaquttagut nunaqqatigullu tamaasa pilluaqquagut. Ukiortaassamullu tamaasa iserluarnissaanut kissaallugit. Juullimi pilluaritsi. Bye. Bye. Juullimi pilluaritsi. Ilaquttakka tamassi Nuummiittusi, tamassilu nunatsinni, maanilu Danmarkimi kalaaleqatikka, juullisiorluarnissassinnik kissaallusi juullimi pilluaritsi, ukiortaamullu iserluarisi. Juullimi pilluaritsi. Bye. Juulikkut Nuummut, Joel, Karen, Aviana, Aili, Malu, Tasiilamut, Nuunu, ukuanga, Novarala, Michaela og Lukas, angajora Frederikke, Mariakkut, Michaelikkut, talittakkut, Biancakkut, qitornasi, ernuttasi tamaasa. Juullimi ukiortaassamik pilluaritsi. Kummiini ilaquttakka qalanngilikka Ujuukku, Hansiinakku, Paalukku, Asakku, ilaqulaatti tamaasa juullimi pilluaqquakka aamma Kulusumut Juuikku ukuttaguttu qilernaatti tamarmik juullimi ukiortaassamik pilluaqquarput. Bye. Ilaquttat ikinngutit nalunngisagullu sinerissami Kalaallit Nunaanni Sisimiunilu juullimi pilluaritsi ukiumullu nutaamut iserluassamaarisi. Bye. Bye. Meeqqat. Halunnguaq, tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Iiup asavaasi ilaquttakka Nuummut panikka marluk, ernguttakka pingasut, ningaakka marluk, Paamiunut ilaquttakka nuannakkasaqaanga, nuannaarlunga najuussavassi uummatikkut, qujanaq. Anaanaga qalanngilikka nungaalivakka Tasiilarmi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Nunaqqali ilaqutta juullimi pilluaritsi. Angajoqqaakka ilaquttakka nalunngisakka tamarmik juullimi ukiortaassamullu iserluassamaarniarisi. Qujanaq. Hallo, Kammagaaliminngaanniit malinnaasartut tamaasa TikTokimi inuulluaqaakka aamma ernera Maniitsumiittoq angajoqqaakkaattumiittut qatanngutikka attormiullu tamarmik. Bye bye. Juullimi pilluaritsi. Aluunnguit Aasiammiut peqannguagut, inuulluaqqulaarpatsigit juullernissaanut ukiortaarnissaanullu ilaquttagut ikinngutigut, malinnagit. Aluunnguit nunaqqatikka kalaallit, Aasiammiullu ilaquttakka qatanngutikka. Soralussakka juullimi pilluaritsi ukiortaassamullu iserluarisi. Bye. Qujan. Nunaqqatikka Kulusumi, Tunumi tamarmik juullimi tamatta pilluaritsi. Ukiumut tunnaap isertuaritsi. Uanga aamma nunaqqatikka Kulusumi, Tunumiittut Kalaallit Nunatsinniittut, ilaquttakka tamaasa juullimi pilluaqquatsi, ukiumut nutaamut isertuarnissannik kissaapatsi. Bye. Bye. Pani, erni, kammalaali ilaquttat nalunngisat juullimi pilluaritsi. Ukiumut nutaamut isertuarnissatsinnik kissaapatsi. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Paamiunut juullimi ukiortaassamilu tamassi pilluaritsi. Qujanarlu. Hej Akuma, hej Nuut, juullimi pilluarit ukiortaamilu. Aluukkut ilaquttat tamassi, anaanaga qatanngutit, ernuttat, ernutaqqiutai anaanamalu ilaquttat tamaasa, pilluaqquakka juullisiorluarnissassinnik kissaappassi ukiutoqqallu ullua aninngorluarisi ukiumut nutaamut iserluarisi. Bye. Nunatsinniittut tamarmik ilaqutakka ikinngutinnguakkalu tamarmik juullimi pilluaqquakka. Ajunngikkisi ukiumut nutaamullu iserluarisi. Sofiamik ateqarpunga Aarhusimi, nej, Københavnimut nooqqammerpunga Randersiminngaanniit. Ilaquttakka Sisimiuniittut, Qeqertarsuarmiittut, Upernavimmiittullu, Nuummilu ilisarisimasakka tamaasa, juullimi ukiortaassamilu pilluaqqungaarpakka. Ukiumut nutaamullu iserluarnissaannik tamanna kissaallugit. Ilaquttagut, ikinngutigut, Paamiuniittoq aataa, Nuummiittoq Iiu, tamaasa juullimi pilluaqquagut. Qa. Juullimi. En, to, tre. Juullimi pilluaritsi. Nuka aalateriniarit. Angajoqqaakka, ilaquttakka, ilaquttorpassuugullu. Meeqqagut uimmeerai. Kalaalipassuillu tamaasa juullimi ukiortaassamullu pilluaqquagut. Juullimi. Pilluaritsi. Bye bye. Ilaquttakka, kammalaatikka, nalunngisakkalu, inuillu qanigisakka juullisiorluarnissassinnik kissaappassi, neriuppunga ukiumut nutaamut iserluarumaartusi tamassi aamma. Tusartarumaarpugut. Bye. Hjørringimiippunga, ilaquttat sinerissamiittut nunatsinni Danmarkimilu tamaasa inuulluaqquagut juullimi ukiortaassamullu iserluarnissaat kissaallugit. Juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Nunatsinniittut ilaqutannguagut ikinngutigullu tamaasa sumiikkaluartut eqqaamallugit juullisiorluarnissaanik eqqissinartumik kissaappagut ukiortaamullu iserluarnissaanut. Qujanaq. Juullimi pilluaritsi. Tamannguassi juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Asasakka Nuummi ilaquttakka sinerissamilu ikinnguterpassuakkalu Nuummiittut tamaasa juullimi ukiortaassamullu pilluaritsi. Qujanarlu pereersunut. Nunatsinniittusi Danmarkimiittusilu kalaaleqatigut tamannguassi juullisiorluarisi. Glædelig jul alle sammen. Vi ses. Hej, det er Noah. Qeqertarsuaq og Maniitsoq og Nuuk og alle sammen. Glædelig jul. Happy New Year. Jeg kører derudad, ikke? På en eller anden sjov måde. Nuanneqaaq inuit. Det mener jeg. Tak. Haluu, Moa angajunnguaralorti Emili Paninnguara-Nina, ilaquttakka illooqqakka Nuummi sinerissamilu. Maani Vejleminngaanniit juullimi pilluaqqulaaginnarusullusi. Imaat tunissutissara ilissinnut, ukiut nutaami nunatsinni sulisoortussaavunga Falkeminngaanniit akuersigamik. Ukiut nutaami takussuugut. Bye bye. Hej, uanga Hansina Tasiilaminngaanniit. Tasiilamiit inuuttuaqqorput tamarmik ilaqutaagut aamma nalunngissagut Asaqaatip maani Danmarkimi ajunngeqaagut. Kajuminnaqaaq aatsaat takusimammata. Bye bye. Uanga Julietta Tasiilaminngaanneerpunga, septembarimi tikippunga aatsaat Danmarkimut. Taava ilaquttakka Qilernera, ernuttakka Ernilaq-Juulikka, kammakka Kammalaalikka tamaqqitsaatsit inuuttuaqquatsit ajunngitsuarpugut Danmarkimi, kajuminnaqaaq inuuneq ajunngitsumeertarparput. Isumaaliunneqassanngilagut ilaquttakka tamatta Kammalaalikka inuuttuaqquatsit. Uanga Asta. Uanga aamma inuuttuaqquatsit. Haluu. Uanga Uka Brock, juullimi pilluarit ukiortaaminnillu til alle mine venner i Qeqertarsuup, Aasiaat, Ilulissat, Nuuk, og en speciel hilsen til Kasper i Sisimiut fra familien Christiansen. Ha' det rigtig godt, maqaasivunga assut. Hej, nagguna. Ilaquttakka, nukanngaakka, aqqalaanngaakka, tamarraassiluunniit nalunngisakkalu juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Ima piaarlusi oqaasinngiasi nuannersut erlinnartut paarluarlugit piniartusi. Peraangi ima peqattarlusi. Ihii. Taanna amigaataammat tappavaniikkama. Naammattuaritsi, Aeruminngaanniit, bye. Ilaquttakka tamarmik Kalaallit Nunaanniittusi juullimi ukiut nutaamut isertuaannarnissatsinnik pilluaqquatsi, tamaqqitsaatsit eqqarsaatigilerpatsi, asavatsi. Asasakka, anaana, ataata, aana, aataa, paaliunnguakka, ilaquttat nalunngisallu, juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluassamaarisi. Juullimi pilluaritsi. Aluukkut, sinerissami ilaquttat ikinngutillu nalunngisagut. Juullimi tamaasa pilluaqquagut, ukiortaamullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaappatsigit. Juullimi pilluaritsi! Utaqqiisaajunngikkiga. Emilia, aana uinga, Svend, Nykøbing Falsterminngaanneersuuvugut, kisianni uanga Aasianninngaanneersuuvunga. Ippassaq unnuk manna tikippugut, Hotel Center, Vejle Center taamatut ateqarpoq, qanormaa, Vejle. Hvad? Hotel. Nå, ja, Hotel Vejle Center. Ja. Erinarsoqatigiissuarnik erinarsortussaavunga, ilaasussaavunga. Pissanganarpoq. Ulloq nuannissamarpasippoq. Juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Qanortoq ukiortaaq nuannersuaq atorluarisiuk, ukiortaamilu ajunngitsumik kissaassillunga pilluaqquassi. Nå, jeg har så ikke. Vi siger glædelig jul og godt nytår. Ja. Tak. en hilsen til alle mine søskende og bekendte, for ikke at glemme mine børn og børnebørn og oldebørn fra Avi Randers. Og alle dem hjemløse ønskes en rigtig god jul. Qujanaq. Juullimi pilluarit nalunngisaq ilaquttallu tamarmik feriarfiginikuusakkalu ukioq manna. Ukiortaamullu iserluarisi. Ajunnginniarisi. Bye. Ernuttuannguara ukuannguara ernutakka Nuummiittullu ernutakka qatanngutikka juullimi pilluaritsi tamassi. Hej. Tove, Karen Maria og Frej og pigerne. Jeg vil gerne sende en hilsen her fra Inuits julehilsen arrangement i Vejle. Jeg ved, I kommer hjem til Danmark den 20., men lige nu er I i Ringoput i Nuuk, og jeg glæder mig rigtig meget til at se jer igen. Og håber, I alle sammen har det godt og rigtig god, indtil det bliver den 20., når vi ses. Hej. Qanormaanna. Juullimi inuulluaqqasorusuppugut, ilaquttagut, Aasianniittut, sinerissamiittullu. Anera Jan Stock. Soraluarpassuakkalu. Juullimi pilluaqquagut inuulluaqqullugillu. Ukiumullu taama iseqqullugit. Iserluaqqullugit. Asnipa. Pilluarit. Jeg vil gerne sende masser af julehilsner til vores familie og venner i både Grønland og Danmark, og rigtig godt nytår alle sammen. Ilaquttakka, nunaqqatikka, ikinngutikka, tamassi juullimi pilluaritsi ukiumullu nutaamut iserluarisi. Jeg vil gerne sige glædelig jul til resten af familien fra Dubana, Athena, Gert, Mathilda, Christiane, Nikolas og Atlas. Juullimi pilluarit. Ilaquttat ikinngutit Sisimiuniittut Kalaallit Nunaanniittullu juullimi pilluaritsi ukiumut nutaamullu iserluassimaarisi. Ilaquttat tamassi asavassi. Siinakkut Upernavimmi ilaquttavut Qeqertarsuarni tamaasa ajunnginnerpaamik juullimi ukiortaassamilu pilluaqquakka ilaquttanninngaanniit aamma pilluaqquterujussuassi. Upernavimmi Nuummi ilaquttavut pilluaqquakka ukiortaassamilu iserluaritsi. Siinakkut juullimi ukiortaassamilu pilluaqquakka taavalu Qeqertarsuarmi Aninnguakkut juullisiornissaanik kissaappakka ajunnginnerpaamik. Ja. Ja. Asasakka ilaqutakka, nunaqqatikka, ilisarisimasarpassuakka nunatsinniittut, tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi, ajunnginnerpaamik tamarmik kissaapparsi. Bye bye. Ilaquttagut Sisimiuniittut, Nuummiittut, sinerissamiittullu, taamaavisi juullimi pilluaritsi. Ukiortaassamilu pilluarisi. Ja. Ukiortaassamullu iserluarisi. Qujanarlu ukiumut qaangiuttumut. Glædelig jul. Kulussuminngaanneerpunga. Maava nuunnikuuanga Randersimut. Ernilannguakka Sermilingaamiit inuuttuaqquakka. Juullisiortuarnissaannik kissaappakka. Paniga qaqortumaluartoq tikkaanernili ernilaaqqaarali pittuaqquakka juullimi. Ilaquttakka aamma Kulussumiittut juullimi pittuaqquakka. Halløj alle sammen oppe i Aasiaat, svigerfamilie og gamle arbejdskollegaer. Juullimi pilluarit. Håber, I får en rigtig glædelig jul. Kan I have det rigtig godt. Hej. Ilaquttat Kujataaninngaanniit Aappilattumit avannamut Upernaviup pigisaaniittut tamaasa ilisarisimasat ikinngutit aammalu meeqqagut Nuummiittut ernuttagut ernutaqqiuserpullu juullimi pilluaqquagut. Aamma ukiumut nutaamut iserluarnissaanik kissaappagut. Ilaquttakka, kammalaatikka, Taarakkut ernutaalu, kammaaqqakka, Pipaluk ilaallu, Nivi allallu, Sisimiuniillu anaanamma kammaa, Joorut, Naja, Paniallu Joanna, taavalu niuertittarnikuusarpassuakka ilisarisimalersimasakka, tamassi juullisiorluarnissassinnik kissaappassi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Vi vil gerne sende en hilsen til familie og venner og bekendte i Grønland. Rigtig glædelig jul alle sammen. Ja. Mine niecer og nevøer og alle børnebørn. Hils dem alle sammen. Hej. Juullimi pilluaritsi tamassi, nunaqqatigut Kalaallit Nunaanni tamarmik. Kiisami ukilaaluit juullisiortussanngorama taamaammat pilluaqqusarusuppunga nunatsinnut. Juullimi tamassi pilluaritsi. Ikkunnguaq asavassi. Akuliu. Qaquupina. Hej, Andersimik ateqarpunga, Vejlemi ineqarpunga. Nukakkukka pilluaqqurusuppakka juullimi ukiortaamullu iserluaqqullugit. Vi vil gerne sende en julehilsen til min morfar, Henning Rasmussen, og Ivelu, hans kæreste, i Grønland, i Nuuk. God jul. God, glædelig jul. Sinerissamiitsit 62-eqatigut qaammaallugu massakkut juullimi pilluaqquagut, ukiut mannalu 62-iliineri pilluaqqullugit aamma. Aamma, aap. Taava sinerissamiit ilaquttagut tamaasa aamma juullimi pilluaqquagut paameermeeqatigullu. Ja, kikkut tamaasa. Qujanaq. Qujanaq. Ernutannguara Ilulissaniittoq, Paningalu, Ningaajusarpullu, Qasigiannguanilu ilaquttagut tamaasa, Maleraq, Najuttaannguaq, tamaviisa, juullimi pilluaqquagut, ukiortaamullu iserluaqqullugit. Ilaquttakka Kalaallit Nunaanniittut sineriammiittut tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaqquakka, qatanngutinnguakka qanorput iserluarilik. Narsarmi tamaviisa juullimi ukiortaassamilu pilluaqquakka. Eqqarlugulu sineriammiit tamani. Qatanngutigut ilaqutaalu tamassi, ikinngutigut ilaquttagut tamassi juullimi pilluaritsi, qanortorlu ukiumut nutaamut iserluarisi. Glædelig jul og godt nytår. Vi vil gerne ønske vores familie og venner i Nuuk en rigtig glædelig jul. Juullimi pilluaritsi. Ja. Ja. Ja, ilaquttagut Nuummiittut sinerissamiittullu tamavissi juullimi pilluaritsi. Ilaquttagut Sisimiuniittut ernuttagut tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi, ukiortaassamut iserluarisi. Aa. Sisimiuni ilaquttagut sinerissamilu qatanngutikka ilaqutannguakka tamassi juullisiorluarnissassinnik kissaappassi ukiortaamullu iserluarnissassinnik kissaallusi. Ja, okay. Qujanaq. Juulli 2024, Kalaallit Nunaanniittut ilisarisimasarpassuakka taavali ilaquttarpassuakka sinerissami siammaqqasut minitaqarnanga tamassi juullimi pilluaritsi ukiumullu nutaamut iserluarisi. Qujanaq. Hej, Vejlemiittungaana. Nortoqittormioqatit sinnerlugit tamassi ukiumut qaangiutilersumut qujarusuppugut, taavalu ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaallusi. Tamassi juullisiorluarisi, tussiutini 582, maanna qujagaarpunga. Vi ønsker at sige glædelig jul til alle vores venner og familie i Grønland og Nuuk. Glædelig jul og godt nytår. Ja. Nuummi ilaquttakka Ilulissani nukara ilaqutaalu tamaasa juullimi pilluaqquakka. Ajunngeqaagut. Sisimiuni ilaquttakka, Upernavimmut ilaquttakka, tamassi juullimi pilluaritsi. Kalaallit Nunaanni tamaasa ilisarisimasakka, Kalaallit Nunaanni tamanna ilaquttagut. Juullimi ukiortaatsimut pilluaritsi. Aamma. Nikita. Ilaqutannguagut tamarmik nunatsinni Danmarkimilu juullimi pilluangaaritsi. Kalaallit Nunaanniittut ilaqutarpassuagut juullimi ukiortaamillu iserluarisalu. Bye. Nuannisarluarisi, iserluarisi. Narsarmi juullimi pilluaritsi, aamma Nathanaelsikkut. Bye bye. Ilaquttakka, qatanngutikka, nunatsinniittut tamanguassi juullimi pilluangaaritsi, ukiortaamillu nutaamik iserluarniarisi, tamanguassi asavassi. Bye. Nunatsinni ilaquttagut, ikinngutigut, nalunngisagut, tamanguassi juullisiorluarnissassinnik kissaallusi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Hallo, Avanersuarmiut, Hulerriaq, juullikkunni najunngitsorugatsigit inuutuaqunialukkivut. Eqqaamanarajuttuusi aggerruaq juulleriartuleraangat. Ukiumilu nutaami iserluarnissassinnik kissaattusi. Juullisiorluassamaarisi inuutuaritsilu. Qujanaq pereerrunut tamanut. Qaanaarmiut tamassi juullimi pilluaritsi, qujanarlu ukiumut qaangiuttumut, najoramanartorukkala eqqaamanartoruasi. Aasiannullu qatanngutima ilivinngiangalu qatanngutit qitorngaalu tamaasa juullimi pilluaqquikka tamarraassi juullimi. Juullisiorluassamaarisi tamassi, qujanarlu kiinnertaqatissi nuannerami. Qujan. Jeg vil gerne sige glædelig jul til alle i Qaanaaq. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Bye. Juullimi pilluaritsi. Ernikka, ernitakka, Kujataarmiit eqqaamarrateqaat tamaasa juullisiorluarisilu ukiortaasumut iserluarisilu eqqaamnaqaasi. Juullimi pilluaritsi, pani nukannguillu ilaquttakka kammalaatikka nukaga Nuuk Qaqortumiittoq. Juullimi pilluaritsi ukiortaasumut iserluarisi. Qatanngutikka Danmarkimiittut, aamma Tunumiittut sermiligaami, aamma Tasiilamiittut. Tamarmik juullimi pilluaqquakka aamma ilaquttakka, aamma Nuummiittut kammalaatikka nalunngisakka tamarmik juullimi pilluaqquakka. Ukiumut nutaamut iserluarnissaannik kissaappakka. Ilaquttakka Uummannamiittut, Aleqara ilaquttasilu tamassi juullimi, juullisiorluarisi. Nukara Nuummiittoq aamma illit ilaqutannguatillu tamassi juullisiorluarisi. Ittoqqortoormi tamassi juullimi pilluaritsi aamma Kalaallit Nunaanniittut nunaqqatigut tamarmik. Bye. Hallo, Sisimiormiut. Ilaquttagut. Ilaqutarpassuagut. Ilaqutarpassuagut. Kinguaagut, kinguaannguagut tamassi. Juullimi pilluaritsi ukiortaasumullu nutaamut iserluarisi. Asavassi tamassi. Uummatinni najorpassi. Bye. Uanga Tasiilarmi, Isertormi, Nuummi tamarmik juullimi pilluaqquakka ilaquttakka. Juullisiortuarniaasi. Bye. Juullimi pilluaritsi, ukiortaasamilu iserluarisi. Uanga Jensina Peerilu. Qujaqaanga maanga ilaasinnaagatta nunatsinnut inuulluaqqusinissamut. Ullumikkullu katiffissiorluta ilaasinnaagatta assorujussuaq nuannaarpunga. Taava nunatsinnut ilaquttagut, Kangaamiunut Aqqaluara, ernuttagut, Sisimiunut ernerput ilaqutaalu, Nuummullu ernerput ilaqutaalu, tamaasa Maniitsumilu ilaquttagut Kangaamiormiullu tamaviisa juullimi pilluaqquagut. Neriulluta aappaagumut ajorata takoqqissalluta. Tamassi juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Uanga Jensina Viborgiminngaanniit ullaattungaa maanga apuukkatta. Nanortalimmi inuulluarsuullunga qatanngutinga angajuttuara Iitillikkut. Taavalu aniigaluarmat pania aamma Nanortalimmiittoq. Ilaquttakka illoqarfik illup tamarmik juullimi pilluaqquakka. Juulliserluarnissaannik kissaalluni. Nunaqqatikkalu Nanortalimmi. Pilluarit juullimi, juullisiorluarissi ukiumullu nutaamut iserluarissi. Naa. Aamma Nuummut. Una. Nalunngisat tamaavisa nunatsinniittut kalaaleqatigut juullimi pilluaritsi, ukiortaamullu iserluarisi. Juullimi pilluaritsi ukiortaassamilu Nuummiut Sisimiormiullu. Ajunnginniarisi, ajunngilanga. Bye. Asasakka angajoqqaakka qalanngiliikkat tunumeeralikkat tamarmik juullimi isertuarnitsinnik kissaappatsi. Ukiumut nutaamut isertuarnitsinnik aamma kissaatsisi. Juullimi pilluaqqungaarpatsi. Angaanga Tasiilamiittoq ilaqutta ikinngulikka nalunngisakka tamaasa Kangerlussuarmi uima angajoqqaava qalanngilaatit juullimi ukiortaami isertuarnitsinnik kissaappatsi. Kangerlussuarmeeqatikka, anaanakkikka, ataatakkikka, qatanngutikka, kammalaatikka, nunaqqatikka, kalaaleqatikka, kammalaatikka, nalunngisakka, Tunumili aamma. Tamaasa juullisiornissaannik ukiortaamullu iserluarnissaannik tamaasa kissaallugit ajunnginnerpaamik kissaappakka. Kissaappatsi. Nunatsinniittut ilaquttakka tamaasa Aninnguaratormi nulialu, meeraalu ernutaalu ukuaalu. Ainunnguarlu ernutaarannguara tamassi juullissamik pilluaritsi ukiortaassamullu nutaassamut iserluarisi. Siullermik Inusi ernertaarninni pilluarit. Ilaquttallu Maniitsumi tamaasa juullissamut pilluaritsi. Uanga siullermik Nuummiittut ernuttakka Pia Maria, Jens Otto, Nivi, Fridalu. Anaanaat juullimi pilluaritsi, juullissamik pilluaritsi. Taava Aqqaluara Upernavimmiittut ilaqutaalu aamma ilissi juullissamik pilluaritsi. Danmarkimiittut panikka marluk. Aamma nukara Qaanarsimiittoq pilluaqquakka. Nuummut ilaquttannut ataatannguaralu Svend Petersenip juullimi pilluaritsi ukiumullu nutaamut iserluarnissaassinnik kissaappassi. Ilaquttakka nunatsinniittut tamassi juullimi pilluaqquassi ukiortaassamullu iserluarisi. Til alle jer i Grønland, rigtig glædelig jul og godt nytår. Tamassi asavassi. Kalaaleqatigut Kalaallit Nunaanniittut tamassi juullimut pilluaqquatsigit ukiortaassamullu iserluassamaarisi. Ilaquttagut ikinngutigut tamassi nunatsinni tamarmik juullissiorluarnissaassinnik kissaappassi. Yay. Yay. Qujanaq. Ilaquttagut Nuummiittut tamannguisa juullimi pilluaqquagut ukiortaassamullu iserluaqqullugit. Nuka aajuna Aanakammaa Suufu. Meeqqagut Inequ, Kuluk, Pia, Roald Ian, ernittagut Aviuda, Tio, aammalu Nukappiarannguaq Anuik. Qatanngutigut Suurut Aage. Anaanallu qatanngutai Kuka, William, Peter. Ikinngutigut tamarmik ilaquttagullu Kalaallit Nunaanniittut juullimut ukiortaassamullu iserluarisi, maqaasinaqaasi. Ikinngutit ilaquttat ilisarisimasat tamassi juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Juullimi pilluaritsi. Kulusumi tamarmi, Tasiilami tamarmi, Kuumiami, Timinarami tamarmi, Estormi, juullimi pilluaritsi, ukiortaassamullu pilluaritsi. 1962, all right. Qatanngutigut, ilaquttat, Tunumiittut tamarmik, Nuummiittut tamarmik nalunngisakka, kammalaatit tamarmik ukiumi nutaami isertuaarnissaannik kissaappakka, pilluaritsilu. Qujanaq. Inuit Dini Games Nuumminngaanniit Arctic Sportertartut, ineertartut, nunatsinniittut ilaqutaalu sungisaalu tamaviisa juullimi ukiortaassamilu pilluaqquagut. Juullimi pilluaritsi, ukiortaassamilu iserluarisi. Juhu! Maniitsormiit, aap. Inullua ajunnginniarisi ukiortaami nutaamut iserluarisi 2025. Juullisiorluarisilu tamassi. Joo. Eqqaamanartaqaasi. Una naapissagalarniu naapeqataarput. Suu. Maniitsumut anaanagami Sisimiunut Paninnguaq, ilaquttakka ikinngutikka kammalaatikka juullisiorluarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Torrak. Staamak, aamma ilissi. Bye. Ilaquttakka tamassi. Ingisai. Juullimi pilluaritsi. Niviaq 18-ilinni pilluarit. Kiisami 18-ersuit. Kære familie, venner og bekendte i Grønland. Jeg og min grønlandskalender vil gerne ønske alle en glædelig jul og et godt nytår. Jeg glæder mig til at komme til Grønland her til februar, hvor jeg skal op og arbejde videre med grønlandskalenderen. Juullimi pilluaritsi. Ilaquttat ikinngutit nalunngisallu tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Immikkullu paneqqaatinngorpat juulleqatigiissanngitsarput pilluarit. Kaakkaatinngorpat savatsigit. Bye. Bye. Meerannguakka Nuummi ilaquttakkalu kiisalu ilisarisimasarpassuakka sinerissami. Juullimi tamassi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Hej. Hej, kammalaatit ilaqutat, Narsamiitit Qaqortumiitit, Nuummi, tamassi juullimi pilluaritsi. Pilluaritsi. Jeg vil gerne sende en julehilsen til min søster i Aasiaat, og min bror i Nuuk, og min niece i Danmark. Qatanngutikkatsi nunaqqatikkatsi tamaqqissaatsi juullimi pilluaritsi. Qujanaq ukiumut isertuaarnissatsinnik kissaappatsi. Qujanaq tamanna. Kalaallit Nunaanni tamarmik najugallit juullimi pilluaritsi. Minnerunngitsumik suleqatigisimasakka, dronninga napparsimavissuaq suleqatigisimasakka pilattaajummiittut portørit allarpassuillumi naapittakkakka. Kiisalu Facebookimi oqalliseqatisartakka juullimi pilluaritsi. Ja haluu, Uatsiamik ateqarpunga, Vaartiminik najugaqarlunga. Ilaquttakka ikinngutikkalu inuulluaqqutippakka juullimi ukiortaassamillu pilluaqqut. Qujanaq. Kalaallit Nunaanniittut ilaquttagut, ataataga anaanaga qatanngutigut, ilaquttagut, Uummannamiittut Ilulissaniittut tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Bye. Bye. Nunatsinni sinerissamiittuni ilaquttannut juullisiorluarnissaannik kissaallugit ullut sapaassuit atuunneranni nuannersumik atornissaannut kissaappassi tamannguassi. Qujanaq. Juullimi pilluaritsi, ukiumut nutaamut iserluaritsi, ilaquttagut nalunngisavut nunaqqatsivullu. Ukiumut nutaamut iserluaritsi tamassi. Juulli iserluassamaari. Bye bye. Bye bye. Ilaquttagut Innaarsunnut anaanagallu Upernavimut juullimi pilluaritsi. Hej, ataata, juullimi pilluaqquakkit aamma qatanngutikka Sisimiuni. Hej. Hej. Ilulissarmiut, Kalaallit Nunaarmiut, juullimi ukiortaamilu pilluaritsi. Takuss. Hej. Bye bye. Qatanngutikka Sisimiuniittut Ilulissaniittorlu meeraalu soraluagullu qeqqeqqeqqerpassuillu tamassi juullissami pilluassamaarisi ukiortaamullu iserluarisi ajunngissaasi Sisimiormiullu tamaasa sumiittut tamaasa inuulluarisi. Bye. Juullimi ukiortaassamini tamassi pilluaritsi. Tamassi ajunngissaasi Maniitsormiut sineriammi. Wir wünschen frohe Weihnacht und guten Rutsch in neue Jahr. Alles Gute. Bye bye. Anaana ataata juullimi ukiortaassamullu iserluarisi, juullisiorluarisi qatanngutikkalu. Peter Narsamiittoq, juullimi pilluaritsi, Juutitta, Ulrik, tamassi juullimi kissaappassi. Hej, ilaqutakka, nalunngisakka, kammalaatikkalu. Juullisiorluarnissassinnik kissaalisi Danmarkiminngaanniit. Ukiortaassamut iserluarisi. Qujanaq. Hej. Uanganniaq taakkuumaama ilaquttakka aikkua. Juullimi pittuaqqusiuk. Taavalu aamma immikkut nungaalivara ernertaartoq Julius Nielsen Tupaarnaq Marilu pittuaqquarput. Annakkut Tasiilamut. Juujakkut Qeqertarsuarmut. Tamarmik juullimi kajumittoornissaannik kissaattugut. Juullimi pilluaritsi. Jamen, vi vil gerne ønske glædelig jul til svigermekanikken over på Grønland, og så Orla og hans familie fra NFZ i Nuuk. Ilaquttakka Sisimiuni Nuummilu. Juullimi pilluaritsi. Ukiortaarsiorluarisilu. Nå. Juullimi pilluarit, Lone, Hans Karl, Nanna og Per. Qujanaq. Haluu, Moa, Lorti, Emili, Paninnguara Nina, ilaquttakka kammalaatikkalu Nuummi sinerissamilu juullimi pilluaqqulaarusullusi Vejleminngaanniit. Juullisiorluarisi ukiut nutaamullu iserluarisi, asavassi ukiumi nutaami takuss. Sinerissamiit ilaquttarput. Qanoq oqassaanga. Juullimi ukiortaassamik pilluaritsi, minnerunngitsumik ernertaaqqagut Qitornagut Qaqortumiit. Tamaasa juullisiorluarnissaannut ukiortaamut iserluarnissaannut kissaapparput. Ilaquttakka, qatanngutikka, ernitakka meerakkalu juullisiorluarniarisi ukiortaamullu iserluarisi. Asavassi. Nunatsinniittusi tamannguassi juullimi pilluaqquttooritsi Mentor Emanuelimiit, angajoqqaarpassuit nunatsinniittut aammalumi Danmarkimiittut qanortoq juullisiorluarisi ukiumullu nutaamut iserluarisi, qujanarlu tapersersuiuartunut. Qujan. Ilaquttakkalu juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Hilsen til alle, jeg kender. Grønland og Danmark. Yay! Ilaquttat ikinngutillu sinerissatut sineriammeersut tamarmik juullimi ukiortaassamillu iserluaqquakka. Qujanaq. Juullimi pilluaritsi Illunnguujormiit Qassiarsunniit taava Saputermiit ilaqutagullu tamaasa nunatsinniittut maaniittullu juullisiorluarisi tamassi. Uiga juullimi pilluarit, anaanaga Upernavimut ilaquttagullu Innaarsunut juullimi pilluaritsi. Glædelig jul. Asasagut, ilaqutagut, ikinngutigut, ilisarisimasagut Kalaallit Nunaanni najugaqartut. Juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi, qujanaq pereersimasunut. Minnerunngitsumik aamma Qullissarmioqatikka Qaarsummiullu juullimi pilluaqquakka. Qujanaq ukioq manna. Haluuku tamassi. Uangattaaq juullimit inuulluaqqisaarusuppunga maani Danmarkimi. Ilaquttakka, ikinngutikka, nalunngisakka kalaaleqatigullu tamarmik tamaavisa juullimi pilluaqqoreerpassi. Ilaquttakka maannakkut eqqaamasorujussuuakka nunatsinni. Nukaga ernisoqqajaavoq, soraluannguara aamma snescooterinik skituuninngaanniit ambassadørinngoqqammerpoq, taamaammat persuarsiutissaqartorujussuullunga eqqaamaqaakka. Neriuppunga tamaavissi juullisiorluarumaartusi, ukiumullu nutaamut iserluarumaartusi, qujanarlu tamanut. Kalaallit Nunaanniittut, Tunumiittut, Tunumioqatikka, Sisimiormiut, Nuummiut, sinerissamiit tamarmik juullimik iserluarnissassinnik tamassi pilluaqquassi. Ajunnginiarisi, maani ajunngeqaagut. Qujanaq. Asasakka, ilaquttakka, ikinngutikka, sinerissamiittut, Ilulissaniittullu. Juullimi pilluaritsi, ukiortaassamullu iserluarisi. Aana ata. Juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi, ilaquttakkalu Ilulissaniit. Hej, Ilulissat. Glædelig jul. Godt nytår. Qaqortumut ilaquttagit tamarmik, sineriammiit tamarmik, ilisarisimasat juullimi ukiortaassamillu tamarmik pilluaqquarput. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Haluu. Nunarsuarmioqatigut juullisiorluarnissaannut kissaatigit, minnerunngitsumik Kalaallit Nunaanniit. Taavalu Narsarmiut ilaquttakka tamaasa juullisiorluarnissaannut kissaappakka. Haluu. Bye bye. Anunnguit nunaqqatikka. Qatanngutinnguakka marluk Sisimiuniittut. Juullimut ukiortaassamullu iserluarisi. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi. Inuulluarisi. Bye bye. Anera Johannes nulialu Qaqortumi angajunnguaralu Silla ilannguilu tamakkerlugit ilaquttagut sinerissamilu aamma tamaasa juullimi pilluaritsi. Pilluaritsi. Anaana, ataata, nukakka Arne Marti soraluakkalu, paniga Levi, Mona, Christoffer Alexander, juullisiorluarnissatsinnut kissaappassi, asuasi. Ilaquttat nalunngisallu, juullisiorluarisi ukiortaassamullu iserluassamaarisi. Takuss. Takuss. Bye bye. Nalunngisat ikinngutit ilaquttat tamassi juullimi pilluaritsi, atsannut tikeraalaarnitsinni nuannisaqaagut. Nalunarsivoq. Suu. Ajunngilaq. Suu. Aajuna atsialli inuulluaqqusinnaappit? Aa? Inuulluaqqusinnaappit? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Ilaquttakka kammalaatit sineriammiittut Juullimi pilluaritsi ukiumut nutaamut isertuarniaritsi. Bye. Vinke, vinke. Kan du vinke? Anaanannik, ataatannik ilaquttakka, juullimi pilluaritsi, minnerunngitsumik qatanngutikka, aammalu uppertoqatikka, juullimi pilluaqquakka, maaniippugut Raanarsimi ajunngilagut. Ja, uanga inuulluaqqusivunga ilaquttagut, Sisimiuniittut, Qeqertarsuarniittut, sinerissamiittut tamavissi, Maniitsumiittullu tamassi inuulluaritsi. Uanga juullisiorluarisi. Uanga aamma inuulluaqquserusuppunga Sisimiormiut, Upernavimmiullu, Qeqertarsuarmiullu, Qasigiannguarmiullu tamaasa ilanngullugit. Juullimi ukiortaassamik pilluaritsi. Uanga ilaquttakka Paamiuniittut Sisimiuniittullu juullimi pilluaritsi ukiortaassamillu iserluarisi. Yeah. Ilaquttat nalunngisat tamarmik sineriammiittut, nunaqqatit, Tunumiittut tamassi juullimi pilluaqquatsi, qanortoq ukiumut nutaamullu isertuarnissatsinnik kissaappatsi. Juullimi pilluaritsi tamassi. Kalaallit Nunaanniittut ikinngutit nalunngisallu ilaquttallu juullimi pilluaqquassi. Juullimi pilluaritsi tamassi. Qaqortumi ilaquttakka, ernutaaqqakka Pituannguara anaanara imalu allallumi ilaquttagut nunatsinniittut tamassa juullimi ukiortaassamilu pilluarujussuaritsi eqqaamanaqaasi juullikkut nalleriartilernerani. Ilaquttat, nunaqqatit, ikinngutillu. Juullimi pilluaritsi. Juullimi inuulluaqqorusuppakka Aleqara Ivalu Nuummiittoq, Kammassuara Jaanikki aamma Nuummiittoq, Attassuakkut Akkaa taavalu Aja Jensiina illortaakkalu. Juullisiorluarniarisi, ukiormullu nutaamut iserluarisi. Qaqortormiit sineriammiit tamarmik, soorunami aamma Qaqortormiit, tamaavissi juullimi ukiortaassamik pilluaritsi. Maani Qallunaat Nunaanni ukuulta ajunngeqaagut, tamaavissi juullisiorluarnissassinnik kissaatingaarpassi. Ajunngeqaagut, qujanaq. Qujan. Yes. Yes.